Удора районын чиніс торкалӧмӧн паськӧдӧм свалкаяс лыд. Та йылысь висьталіс веськыд линия дырйи Удора районса веськӧдлысь Николай Жилин. Таво пелькӧдісны кык ин. Локтан воӧ зілясны нӧшта квайтлаын. Уджыс тайӧ ыджыд да дона. Быд свалка весалӧм вылӧ мунӧ миллион джын шайт. Нӧшта районын кисьтӧны важ стрӧйбаяс. У нас довольно много в районе ветхих домоустроений, особенно после ухода УФСИН. Это у нас почти три посёлка: Мозындор, Вожское, Ёдва. Остался такой жилфонд, который, в общем-то, ещё стоит. Надо всё это убирать. Мы по Будкину убрали 12 строений аварийных как таковых. Это и гаражи, это и бани, это дома, это и другие какие-то постройки. Всего по Будкину мы сделали 12. Мы готовимся к уборке по таких сооружений, по Солнечному должны сделать, по Ыджыдъягу, по Кослану, конечно, и некоторых других населённых пунктов. Районса олысьяс юасисны туйяс дзоньталӧм да стрӧитӧм йылысь, валӧн сӧстӧмлун да вашкаын чери лыд чинӧм йылысь. Тайӧ мытшӧдсӧ тшӧтш туялӧ и наука. Тавосянь Удораса юясысь оз позь кыйны чими чери. Нӧшта уджалӧны сійӧс рӧдмӧдӧмын. Кольӧм во вашкаӧ лэдзисны миллион гӧгӧр чими пиянӧс да 300 сигӧс.